Ur grennlavar a zo war ar pont, pe mont war pont Landerne. Meus evit bezañ seven. Un troad e Leon hag un all e Kerne. N'eo ket gwir tamm ebet. Ha n'eo ket gwir abaoe an daouzekvet kantved. Da lavaret eo, ba, e-barzh ar c'hrennlavarioù pe buhezioù ar sent muioc'h-mui 'vez lavaret bremañ ez eus un tamm gwirionez. Daoust hag a-benn ar fin n'eo ket bet savet ar grennlavar-se d'ar mare ma oa un tu eus ar pont e Kerne hag un tu all e Leon, da lavaret eo a-raok an daouzekvet kantved. Ar pezh a signifie e vije bet ar, savet ar pont ben, marteze unnekvet kantved, dra bennak evel-se. Met se zo marteazeadennoù ne ouezomp ket. Bon, bremañ ez eomp Tranquil, betek Bro-Gerne. Ha m'emañ c'hoazh e Bro-Leon. Ah. Mais bet eo bet Kerne. Plouziri. Un drevadenn eo. Penaos ar plou bras. Anv 'm eus graet bremaik deus an iliz Sant-Julian a oa. Iliz Sant-Julian a oa un trev da Plouziri. Neuze parrez Plouziri, ar barrez vras evel tout ar Bloued, a oa e Kerne hag brezel zo bet etre kont Leon ha beskont ar Faou. Aet eo ar maout gant al Leoniz evel-just. Ha neuze diwar-se eo bet paket Kastell ar Roc'h a oa bet savet gant beskont ar Faou evit gwareziñ e douaroù. Enep al Leoniz. Hag lakaet aze lec'h meur, bon, ar c'hastell memestra, brav-kenañ, lec'h meur Leon aze e er Roc'h. Hag al lodenn-se... E vez lavaret gwechall war ar savadurioù e veze skrivet un dra bennak da, da lavaret gant piv oa bet graet, gant an dra e vez anvet Men-bon, men diazez kwa. Ar men-se eo men ar pont a-vremañ, an hini a zo bet adsavet e 1510 gant Yann Rohan, a oa beskont, beskont Rohan, hag e oa ivez penaos aotrou kêr Landerne hag tout un tachenn douar tro-dro. Abalamour e oa bet un hendad dezhañ dimezet gant c'hoar Herve ar C'hwec'hvet, Herve Leon ar C'hwec'hvet, a oa aet da Anaon hep bugale. Setu e c'hoar zo bet dimezet gant ur Rohan hag a zo deuet da vezañ aotrou ul lodenn deus Bro-Leon. Bon, da goude n'eus kresket pinvidiket hag evel-just oa ket ken beskont war-lerc'h, met duk evel m'emaint c'hoazh an duked a zo, ar rouant a zo c'hoazh. A-raok ar pont-se e oa unan all, koshoc'h, 'ouezer ket peur eo bet savet, met sur e oa e oa deus ur pont dija, pe deus poñchoù e Landerne, e er bloavezh 1336, pa oa bet savet an ospital abalamour war an dielloù 'vez kavet un tamm paper o lavaret eo bet savet an ospital e penn ar poñchoù. E kapite Pontus war an tu all, ya. Gwelet a rimp bremaik. Ar pont kentañ moarvat a oa e koad, abalamour e vez kavet ivez e oa Kastell ar Roc'h dindan a-us d'ur porzh-mor, o skeiñ war ur porzh-mor, da lavaret eo d'ar mare-se moarvat e elle ar bigi mont betek betek ar roc'h, met ret eo gouzout ne cheñchet kalz live an dour. Hag ar mare zo bet e oa ur metrad hanter da nebeutañ uheloc'h eget hiziv. Setu beuzet da di ha traoù all. Hag e oa tu mont betek neuze e oa marteze ur pont gwint da lavaret eo ur pont o sevel evit leskel e koad, evit leskel bigi o vont. Hag a-raok e oa bet graet ur roudouz gant ar Romaned ha marteze ar Galianed a-raok, abalamour da dreuziñ ar stêr amañ hag dibabet eo bet lec'h Landerne abalamour e oa al lec'h kentañ ma oa tu treuziñ an Elorn evit mont deus ar pezh zo deuet da vezañ Bro-Gerne, da Vro-Leon hag er c'hontrol evel-just. Un aezamant a oa ha se 'neus graet neus a zispleg perak eo bet savet ur bourk bihan amañ eo abalamour eo Landerne ar c'hroazhent etre hent ar mor a za da bellvro hag an henchoù-douar hag ez eus tu aze digas marc'hadourez war vor pe kas marc'hadourez war vor ar re a oa o tont deus un tammig pep lec'h tro-dro. Ha tamm-ha-tamm eo bet ah salud tamm-ha-tamm neuze eo bet kresket ba levezon Landerne met dija da vare ar Romaned e oa ur gêr penaos ur gêr roman e, e, a zo bet kavet e Kerilien hag unan a-feson, hein, kavet eo bet dismantroù forzh pegement, kavet e vez c'hoazh, hag e oa un hent o vont war-eeun deus Landerne betek Kerilien a zo e Gwineventer, an dervezh hiziv, da lavaret eo tro eizh kilometrad deus amañ, hag amañ tro-dro da, da, d'ar pont, hein, un tammig uheloc'h, izeloc'h, ez eus bet kavet tammoù añforoù hag a servije da transporter ar gwin. Hag ar Romaned n'o doa ket kavet c'hoazh gwellañ kavadenn ar Galianed eo Ar varrikenn? Ar varrikenn. Ya, ya. Diaes eo gantañ. Mais setu sur on Rohan a lakae an dud da baeañ evit tremen ar pont. Daoude, e-kreiz an triwec'hvet kantved, pa zo bet anv kempenn ar pont, n'eus kavet gwelloc'h reiñ da Stadoù Breizh da ober al labour hag eo deuet ar pont, enfin, n'eus ket mui bet ezhomm paeañ evit ober an dra. Deus pep tu deus ar pont e oa bet graet kaeoù Nemet ne oant ket tamm ebet evel m'emaint an dervezh hiziv. Ledanoc'h oa un tammig ha dreist-holl ar c'hae aze penaos a-hed an tiez war un 50 metrad bennak. Ar stêr oa deus an daou du kalz ledanoc'h. Hag tout al labourioù-se zo bet graet e triwec'hvet kantved, an amzer. Gant al levr dreist-holl e pep tra veze stlepet betek n'eus ket pell 'm eus anavezet an dra. Diouzh ar mintin abred an dud aze gant ar sailh hop ar flaer a oa hag an dud ar mare-se a gave dezho e teu e teue ar c'hleñvejoù dre an aer kwa hag an aer fall a zigase kleñvejoù. Setu bon ret e oa kas kuit hag ouzhpenn e oa torr-penn evit ar bigi rak 50 metrad eus a bep tu met kalz ledanoc'h kwa. Hag striset o deus. Hag aze e-doug 60 vloaz ya, e-kreiz an treved kantved, kroget eo bet ar borioù tro-dro d'ar bloavezhioù 1725, o deus savet 800 metrad kaeoù. N'eo ket, non, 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 ur stal a oa, ur stal mañsoner a oa e Landerne, an aotrou Bodros oa e anv, hag ar re a labourioù. Ar mein a veze digaset evel-just gant, gant bigi. Lodenn vrasañ deus ar mein a zeu deus penaos Landildut, petamant mein Landildut vez kavet abalamour eus kalz a darempredoù. Un dra zo souezhus eo koef Landerne zo memes hini eget koef ar mor e, e, e bro an Iroaz. Setu oa darempredoù start dija ha kalz a, a vartoloded a zeue deus, deus an Iroaz, deus Landunvez ha Porspoder, amañ da vezañ e penn, penn war, war bigi kwa. Setu mais sevel 800 metrad kaeoù d'ar mare-se, se n'eo ket un tra quoi. Soñjit an niver a bigi, a bigi a ree etre 20 ha 30 metrad quoi. Da lavaret eo oa, oa tu da lakaat meur hini. E Brest ne oa nemet 500 metrad evit ar c'hoñvers ha na vezent digoret nemet tri dervezh ar sun. Setu ar porzh koñvers ar mañ vro oa, oa Landerne, ar porzh-mor, porzh, porzh brezel oa, oa Brest. Mais André n'eus padet pell abalamour. E 1819, neuze just goude m'eo bet diskaret Napoleon kozh, prezidant marc'hadourien Brest a skriv d'ar prefed o lavaret gwir porzh-koñvers Brest eo Landerne. Neuze betek penn-kentañ an naontekvet kantved. Neuze an tiez-se zo bet savet e memes amzer m'eo bet savet ar pont abalamour d'ar mare-se e klaskent gounit ar muiañ a plas posupl, stankañ ar c'hêrioù hag evel-just feurmiñ traoù lakaat da baeañ ha koñverzioù a oa eus bet atav. Ya, ken kozh hag ar pont, ya. Mais adkempennet ha tout. En tu all, en tu all eo bet cheñchet a galz. Amañ lec'h m'emañ an apotiker e oa ur vilin, ar vilin hag ur prizon hag e veze roet eog da zebriñ d'ar prizonidi ha klemm a raent abalamour d'ar re alies. Evel-just ur plañchod a oa gant gant plankennoù koad hag e oa ket diaes dezho tennañ ar plankennoù evit mont kuit. Eno eo kannoù dour a zo, unan a zo aze hag unan all zo pelloc'h a zo su gwelet. Ah ya, tammoù a chom aze. Ya, just ur voger a chom kwa. Hag an nor a zo bet kavet, a zo bet lakaet barzh ur maner e Bro-Leon, am eus ket soñj e pelec'h, ya, un nor brav-tout, evel-just e vez savet evit lakaat an dour da vont kuit. Mais bon, e Landerne eo ret alies sevel ar penn abalamour eus kalz a draoù da welet en lec'h ha ne weler ket alies. Aze, ur gargouilh, n'eus ket penaos e vez lavaret e brezhoneg. Neuze war-lerc'h eo bet savet an ti-se gant unan hag a zo bet un den a gwir, an aotrou Gillard, setu perak e vez lavaret Maison Gillard. Neuze zo bet krouet e penn-kentañ ar seiktetvet kantved, met savet war-lerc'h ha diouzh ar pezh a lavarer eo an dukez Marguerite Rohan doa goulennet groñs e vije savet un ti, tammig ti meur, quoi, brav, war e bont abalamour evit sevel tiez betek kreiz an naontekvet kantved. Ha war-lerc'h eo deuet mein, gwelet a reer an diforc'h etre an daou, mein Kersanton, met evit ober tro ar prenestroù petamant an orioù hag ar peurrest oa gant mein a bep seurt hag gant ur gwiskad raz pe simant hag bon. Amañ an ti-se hag a zo da verzañ eo an traoñ anezhañ eo ar pezh a chom deus an ospital bet savet e 1336. An kosañ savadur a zo e Landerne an dervezh hiziv. Ha klevet 'm eus an deiz all ez eus anv distrujañ, met bon, aze e vo reuz ma vez klasket ober. Ar pezh 'vije domaj memestra. C'hwezekvet, nann? Non, pevarzekvet. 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 Ah ya. Mais just an traoñ kwa. Ah ya. Hag e oa an ospital hag e weler amañ un dra bennak n'eo ket bet komprenet atav gant an dud, ar bonomig a zo a-us. Hag an dud a lavar, ah, setu eo da gerc'hat e vagetenn. N'eo ket tamm ebet. N'eo ket ar vagetenn eo. Ur vazh evit mont da bourmen. Ah, me gav din oa un dra all. Ur beajer. Ah, non, re hir e vije bet. Lorc'hus eo an dud. Ya, ya, gwir eo. Ya. Non, an dud a c'houlenn bezañ digemeret a-berzh an ospitalioù ne oa ket kement-se evit louzaouiñ an dud, e oa evit digemeret tud kantreerien, klaskerien vara, evit derc'hel anezho, evit na rafent ket trouz e kêr. Skrivet eo bet gant Tangi Malmanche Coup le corbeau. Ah ya. N'eo ket bet skrivet e brezhoneg gav ket din. Mais galleg hag Coup le corbeau en em gav amañ, en ospital amañ. Ah, ya. Da vare ar vosenn. Amañ oa un iliz, oa Sant-Julian e anv, a zo bet gwerzhet e-pad da vare an Dispac'h, da servichet da renkañ marc'hadourez gant koversanted a zo, marc'hadourien a zo, hag an dour-se e-barzh, izel-kenañ e oa, setu bet distrujet e 1825. Implijet eo bet mein moarvat evit ober hag e weler, met n'eus ket kalz e Landerne, n'eo ket bet echu, met klasket o doa ober tout an tiez memes mod, evel ma oa un tammig diouzh ar c'hiz. Ur renkad all a zo un tammig uheloc'h, a zo koshoc'h un tammig. Se zo bet krouet neuze penn-kentañ an hantervet kantved. Met n'int ket bet e fin an tiez a zo anv Rue Lafayette eo an dud a lavar eo Rue Lafayette abalamour n'eus stal ebet ken e kreiz-kêr Landerne. Un ti, un ti boued a zo bet savet e 1612 hag a zo abaoe ar mare-se eo unan deus kosañ tiez Landerne eo ivez abaoe ar mare-se eo chomet un ostaleri hag un ti da zebriñ e-barzh. Met gwechall Gwechall e oa diri evit mont e-barzh, bremañ ez eus evit diskenn. Se zo pavezioù ar Grennamzer petamant penn-kentañ ar mareoù modern, 1500 un dra bennak. Ar gizellerien pavezioù a lakae pep hini e verk war ar pavezioù 'noa graet. Hag e vezent paeet diouzh an niver a bavezioù o doa graet. Setu ez eus merkoù disheñvel. Ah ya, ya, setu, ya, ya. Amañ ez eus unan. Ar re a zo bet kavet amañ hag e oant dignan 80 kil, 80 santimetrad izeloc'h eget al live-mañ. Ah ya. Ya, en traoñ amañ. Hag amañ ho peus just el lec'h ma oa, a oa maen-bon ar feunteun. Ah ya, a oa he. A zo bet diblaset abalamour Betek 1768 'oa ket a hent amañ. An hent da vont da Vontroulez aze amañ. Ah ya. Met serzh-kenañ eo e penn ar ru amañ eo plat, met penn ar ru eo evel-se kwa. Hag an ospital e korn n'eus ket amzer da vont betek aze. Ha digoret eo bet dindan urzh d'Aiguillon a oa gouarnour, non, oa komandant an armeoù e Breizh d'ar mare-se, abalamour dreist-holl da aesaat ar strolladoù soudarded aze da Vrest hag mont ha dont a oa gant kanolioù, bon, se oa un tammig diaes, re strizh oa ar ru, hag ouzhpenn e veze charreet kalz a goad prenn pe a geuneud deus Kreiz-Breizh da vont da Vrest da sevel bigi petamant da dommañ tout tout an traoù quoi. Setu e oa difoñset ar ruioù ha kavet e oa bet aesoc'h kaout ur ru ledan evel-se evit gellet paseal hiroc'h. Hag ur renkennad tiez koad gant, gant maen-glas a oa, zo bet distrujet siwazh, met mod-se mat. An ti-se a oa dija deus ar mare-se. Hag e oa ar pont, ar pont, rak amañ oa plasenn ar bomenn, ar blomenn. Hag an dud a ree tro, ba, oa ket, oa ket, ne, ne zirenk ket den ebet, e just el lec'h e oa, hein. Ne ziren ket den ebet pa ne oa ket digor ar ru ha daoude o deus, o deus diblaset hag lakaet ar blomenn e war ar c'horn hag gwelet a reer an dervezh, ar bloavezh kentoc'h, 1774. Neuze, ar ru zo bet digoret 1768. Neuze, c'hwec'h bloaz war-lerc'h eo bet diplaset ar blom abalamour e